Un felis felis anochi mi rumannan, un bia mas nos ta awe riba e djaweps anochi aki. Ok, shetor i 28, kaminda nos ta bai studia, sigui studia e kapítulo 2 aki intitulá Persekushon durante e promé siglonan, ta lokual ku nos ta bai ta studiando. Nos a kohe un parti ayera, awe nos ta bai kontinuá riba dje. Nos a touch e nòmber di Señor ayera, nos ta kòrda? Nos touch e nòmber di Señor, e karakter di Señor, i kaminda Beibel ta bisa nos ku nos ta wòrdu persiguí pa kousa di Su nòmber, pa kousa di Su karakter. I nan nos a keda ayera i nos ta bai sigui bòrda riba dje. Laat mi bisa rumannan promé ku nos bai den e tema. Ok, mi ta hopi ansioso pa ora ku e buki aki keda kla. Ok, so e ta bai ta un mina di oro. Dikon? Pasobra bo ta bai haña den e buki tur e temanan aki, 40 i piko tema, ok, den e buki kaminda tur e kapítulonan ta wòrdu di unbox na un forma ku bo ta yena plaka chikí ku su timelinenan, ku tur kos, e e e gewoon gewoon bo ta yena den e tempu di kual bo ta biba akinan, vers vers 20 25, bo ta bai yena ku e aplikashonnan na modo ku bo por kue e buki aki habié pa kualke hende, bo ta mustr'é a teki na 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 2005 tal i tal kos a pasa, 2024 tal i tal kos a teki den notisia, mir'é den Beibel, mir'é den e buki Conflictos. Dus e kos ta gewoon aktual den bo man, un mina di oro e ta bai ta i mi no por warda pa terminá e buki. Dianan aki mi ta lantando mi rumannan stimá, hopi trempan, ok, kuator di mardugá pa mi traha riba dje, ok, pa mi por keda kla. Dus ya, ainda mi ta na kapítulo 7, ok, dus mi falta 40 i piko mas, òf si, kasi 40, bo bisa, 30 i piko, sorry, pa bai ainda. Ok, dus e trabounan t'ei a stene mi di orashon. So e obra aki ora e kaba, e lo yuda yo hopi hopi hende. Ta un kos ku bo por usa den bo sèlnan, na bo iglesia, seminario, kampaña, bijbelstudies. Bo por us'é ègt un mina di oro e ta bai ta ku Dios su poder. Laga nos resa. Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, Bo Palabra ta bai wòrdu abrí pa nos por studia e tema aki, kapítulo 2, Persekushon di e promé siglonan. Kaminda nos ta bai wak ku Tata di amor kon esei a sosodé den e tempu ei, Señor, ku e apòstel, e fiel siguidónan di Bo, i kon e ta ripití su mes tambe awe den nos tempu. Señor ta cu nos segun nos ta habri Bo Palabra. Bo Spiritu Santu guia nos cada un den e diferente hogarnan cu Bo por habri nos mente pa comprende e berdadnan aki cu ta aplicabel tambe awe den nos tempu y e futuro cercano cu ta mustrando, Señor, cu persecucion ta djis ey pa Dios su fielnan cu ta warda e mandamentonan di Dios y cu tin e testimonio of e fe di Hesus. Danki Señor, kompañá nos den dje, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Alright, nos ta bai den dje mi rumannan stimá. Ok, nos a kuebe a pasá Revelashon 7:3, mi ta bai kuminsá òf sigui riba dje. Revelashon 7:3, laga mi wak si mi tin e riba pantaya. Sí, e ta bisa asina aki. No hasi daño na tera ni na e laman ni na e palunan te ora. Te ora, pa ki motibu? Te ora ku nos kaba di seya e sirbidónan di nos Dios na nan frente. Dus esei ta nifiká, mi rumannan stimá, ku ora Dios terminá e obra di seyamentu aki, Ok, ke numbernan ta kompletá e ora ei Dios loke ta bai hasi ta lòs e bientunan e ora ei pa nan por suta. Bientu ta nifiká lucha, bientu ta nifiká guera, a, tormenta, kosnan pisá ku ta bai bini, ok, kosnan ku bo lo bo no ke pasa den, t'esei ta lokual ku ta bai tuma lugá asun ku Dios terminá e obra di seyamentu. E seyo ta representá tambe Su karakter. E seyo ta inkluí tambe Su di shete dia Sabat, eigenlijk komo dia di adorashon. Dikon? Pasobra e di bo ta rekonosé Dios komo bo Kreador. Ok? Dus tur mete E so meresé tur honor i gloria. Ok? P'esei e promé angel ta yama pa teme Dios i dun'é gloria i e ta pone timeline bisando e ora di su huisio a yega. Dus e promé angel tin un urgensia riba dje. I nos ta studiando e ora ei ku e mensahe dje promé angel ora ku e wòrdu apliká, prediká, bibá, e ta bai trese persekushon, no den e promé siglonan e biachi, sino den e último siglo, e último generashon. Oké, dus e ora ei, pa e nòmber di Dios, Esta ta e seyo di Dios, òf mihó bisá, nan ta meskos den nifikashon manera mi a bisa awoi, ku ta hiba nos bèk na e Sabat. Pues, segun Isaías 56, nos a tòchi ayera tambe, nos ta komprondé, mi rumannan stimá, awenochi, ku no ta tur ku ta profesá, nos a tòchi ayera tambe, di warda e Sabat, oké, lo risibí e seyo di Dios. Dikon? Pasobra nos a lesa den Isaías 56, mi rumannan stimá, ku e ta bisa na esnan ku ta stima e nòmber di Señor. Esnan ku kiko? Esnan ku stima e nòmber di Señor. Laga nos wak e, nos a tòchi a teki Isaías 56, versíkulo, versíkulo 6, Ok, wak ta bisa, Tambe e stranheronan ku uni nan mes ku Señor pa sirbié i pa stima e nòmber di Señor. I finalmente, unda nan lo bai? Nan lo bai riba Dios su seru santu. Ok, riba Dios su seru santu, esnan ku stima e nòmber di Señor, ta nan ta warda e Sabat. Dikon? Pasobra e Sabat ta apuntá bèk na esun ku a krea shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Ok. Dus e ora ei, Isaías 56, nos ta komprendé ku no ta tur ku profesá di warda e Sabat. Solamente ken? Esnan ku kon? Stima e nòmber di Señor. Stima e karakter di Señor. Stima kiko? E lei di Señor. E di, Si bo stima mi, warda mi mandamentunan. Bo a mir'é? Si bo stima mi, Warda mi mandamentu. Dus e amor ta di link ku warda e mandamentu, ta di link ku warda e di shete dia Sabat. Ok. Dus e ora ei, e karakter di Dios ta kana huntu ku wardamentu di Sabat. Kora bon, nos ta studiando e kapítulo 2 aki pa komprondé kiko a hiba na persekushon. Right? So i be nos ta lesa e kapítulo i nos ta komprondé ku nan a wòrdu persiguí, pero nos ta lubidá ku nos tambe ta bai wòrdu persiguí, a lo ménos anto si nos tin e karakter di Hesus. So si bo no, si bo tin e karakter, si ami òf abo tin e karakter dje bestia, Tin e obranan di karni den nos, anto yori e kos ku ta bai sosodé ta ku abo lo no wòrdu persiguí, sino ta abo ta bai persiguí esnan ku ta warda mandamentu di Dios i tin e e e e e testimonio di Hesus. Wak awo. E ta bisa e ora ei, Lami kue e sita mesora pone. Wak e ta bisa, No ta tur, laga nos pone aki nanan, no ta tur ku ta profesá di warda e Sabat, Testimonio para la Iglesia, tomo 5, no ta tur ku ta profesá di warda e Sabat lo wòrdu seyá. Ken? E ta bisa tin hopi a meimei di esnan ku ta prediká e bèrdat, ok, na otronan ku lo no risibí, lei wak, there are many even, ok, tin hopi asta meimei òf entre, mihó bisa entre, esnan ku ta pre siña e bèrdat na otronan ku lo no risibí e seyo di Dios den nan frente. Ok, dus p'esei mes hermano e ta bisa ku hopi streanan ku nos ta atmirá lo paga den skuridat. Ok, hopi predikadornan, laiko, pastor, numa ròp, ku esun ku ta duna maestronan, etc. Hop ku nos ta atmirá pa nan, ah, pa nan elokuensia, pa nan forma di splika e tekstonan, kompará teksto ku teksto, ku tur e kos bunitanan ei, pero lo paga den skuridat. Nan lo no risibí e seyo di Dios, nan lo no wòrdu persiguí, sino nan ta bai bira e persiguidónan. Wak awor. Anto ta bisa they had the light of truth, nan ta tin e lus, nan tin e lus di e bèrdat, nan konosé e boluntat di nan Maestro, nan a nan a komprondé kada punto di nos fe, but, pero, nan no tatin obranan korespondiente. Ah, these who were so familiar with the prophecy, dus nan tabata konosé e profesianan, and the treasures of divine wisdom, i e tesoronan di e sabiduria divino, should have act their faith. Lo mester a kondusí nan fe, pero ta bisa, they should have commanded their household, dus nan mester a komandá nan hendenan na kas, ja, despues di nan, e ta bisa, they, that by a well-ordered family, dus dor di un famia ordená, they might present to the world the influence, dus nan lo presentá na e mundu e influensia di bèrdat riba kurasonnan humano. Kuantu be nos ta faya di hasi esei i tòg expect ku nos ta bai ta den e grupo ku lo wòrdu persiguí. Hesus a bisa, Bendishoná, Mateo kapítulo 5, ta esnan ku wòrdu persiguí. Ok? Bendishoná bo ta. Anto e grupo dje bendishonánan ei, Dios ke pa ami ku bo ta den. Right? Ok, nos ta bai avansá rápidamente. Ok. Dus awor ku nos a komprondé e 144.000, a, ku tin e nòmber di Dios, Esta su karakter, kiko i kua mensahe nan tin abo? Bo wak ebo? Dus Revelashon 14 no ta kuminsá na vers 6. Revelashon 14 ta kuminsá na versíkulo 1. Right? Dus e ta kuminsá na deskribí e karakter dje esnan e ora ei ku a aseptá i ta biba e e mensahe di tres angel. Right? Anto awor ta bini versíkulo 6 te ku 12. Dus e mensahe aki, wak ebo, Manera nos mir'é riba pantaya akinanan, e mensahe aki e tres angelnan di Revelashon 14 ta bisa dikon tur nashon awor lo odia e pueblo di Dios. Skucha awor, dikon tur nashon lo odia e pueblo fiel di Dios. Dikon? E ta bisa pasobra nan ta onra su nòmber. Skib'é riba bo papel, nan ta onra su nòmber. Nan ta tene, punto numero dos, na e Sabat di Dios i pasó nan ta biba e mensahe, numero tres, i ta presentá, kuater, e prinsipionan hañá den e mensahe di e tres angel. Pues, al kontrario, esnan ku no risibí e seyo aki lo risibí un sí, kua? Nan lo risibí e marka di e bestia. Bo a ke? Ku nos ta lesa di dje den Revelashon kuantu? Revelashon 13. Right? Dus nos a sigui, mi rumannan stimá. E ta bisa pa nos avansá awenochi riba e kapítulo 2 aki. Ok? Nos mester komprondé, mi rumannan stimá, e tema prinsipal den ter e kapítulo 2 aki, kaminda e ta mustra, i nos ta bai studi'é awoki, kaminda e ta mustra kon paganismo a purba i krese su forsanan pa por a destruí ken? Kristianismo. No kualke kristianismo, pero kristianismo berdadero. Nan a uni ku poder sivil, estado, iglesia, pa destruí kristianismo berdadero pa un rason spesífiko. I nos ta bai wak kua ta e rason spesífiko. Skibí riba bo papel Kua ta e rason spesífiko? E buki di Conflictos de los Siglos kapítulo 2 ta nabe un dje rasonnan i e rason spesífiko dikon nan a persiguí e kristiannan. Oke? Nan tabata sa, skucha bon, nan tabata sa ku si nan no destruí kristianismo, e ora ei nan tèmpelnan pagano, bo a mir'é? Ku nan diosnan falsu den nan A i nan adorashonnan falsu lo ser destruí, pues p'esei nan kier a destruí, skucha bon, kristianismo pa nan no wòrdu destruí. P'esei nan a uni ku poder sivil, paganismo i poder sivil a uni huntu pa mantené adorashon pagano, adorashon falsu, intakto, p'e keda intakto, Pues pa preservá esaki nan a persiguí e kristiannan fiel. Right? Ok, dus rekòrda nos a studia ayera, tantu e lugá komo e nashon. Nashonalismo ta protehá e nashon i no e bèrdat. I nos a studia ku nashonalismo segun A.T. Jones. ku a biba den e tempu tambe di e lei dominikal ku a pasa na 18 piko. Dus e ta bisa bo e ora ei ku nashonalismo tin e, òf mihó bisá, tras di dje tin e spiritu di Roma. Ta e ta fomentá nashonalismo òf kristianis òf nashonalismo kristian. Right? Ta ora ku e iglesia ta take over e gobièrnu ku su leinan i reglanan, e ta e ta stablesé nan pa forsa den e gobièrnu. Ok? Awo, e ta bisa nos awo aki, laga nos kue riba nos pantaya. E ta bisa den e kapítulo 2 aki, e historia di e iglesia trempan ta testifiká e e kumplimentu di e Salbador su palabra nan. E ta bisa e podernan di mundu a i di fièrnu a sendre nan mes kontra Kristu i nan bisa kontra Kristu den e persona di su siguidónan. So kòrda bon, Hesus a muri, resusitá, pero e apòstelnan a sigui prediká Kristu i e krusifiká i e resusitá. Dus Kristu, ora nan kere nan mata Kristu, Kristu a sigui bibu atraves di e apòstelnan. Ok? Nan a ta nan di prediká, e hòmbernan aki a sigui prediká, pasobra nan di nos tin ku obedesé Dios mas ku hende. Right? Ok, wak awo. Dus e ta bisa e ora ei paganismo a mira e ora ei ku a e e e e e evangelio lo triunfa. Skucha bon. E ta bisa su tèmpelnan a i altarnan lo wòrdu kitá, dus nan tèmpelnan. Ok? E ta bisa ta p'esei el a a el a el a el a trata e ora ei pa destruí kristianismo. E ta bisa e kandelanan di persekushon a wòrdu sendé. Kristiannan e ora ei a wòrdu kitá for di nan posishonnan, kitá, saká for di nan kasnan. Nan e ora ei, e ta bisa, a a a endure a great fight. Dus nan a nan a nan a pasa e ora ei, nan a haña nan mes ku e e e guera aki, mihó bisa, i e aflikshonnan aki, Hebreo dies 32 ta bisa. They had trail of cruel mocking and scornings. Yeah, dus nan a a a dikon e kogi asina? Dus nan a kuminsá ta a bisa asinki, paga e koki si, si no ta keda zoni den. They had trial of cruel mocking, dus nan a ridikulisá nan, tenta nan, hasi bofon di nan. Ok, Hebreo 11:36, gran numero tabata ta di, nan a bisa, seal their testimony with their blood. Dus nan a seya nan testimonio ku nan sanger, mi rumannan stimá. Ok, ok, wak awor, mi sera tur e WhatsApp nan aki ku ta kita bula sali. Ok, nan ta bisa, noble and slave, rich and poor, learned and ignorant were alike Slain without mercy, dus nan a mata e hendenan aki aki sin misericordia. Awor, nos a mira cu esaki a sosode, mi ruman stima, den un forma similar den e bida di Cristo den Juan capitulo 11. Ok? Dicon? Pasobra e hudiunan, esta Dios su iglesia, a bira na e poder, dus nan a bira nan cara na e poder civil. Ha? Pasobra dikon nan no por a logra e ora ei nan obhetivo? Pues nan no ta mira kon e, kmen nos ta mira kon e iglesia di Dios a apelá na poder sivil. Awor nos wak den Juan 11. E ta bisa asina aki. E ta bisa, i p'esei e saserdotenan prinsipal i e fariseonan a konvoká un konsilio. Enton ki nan tabata bisa? Kiko nan nos ta hasi? Pregunta, Pasobra e hòmber aki ta hasi hopi milagro, wou ta ko bon e hòmber ta hasi? Ok, pasobra wou nan tin problema ku Hesus, pasobra si Hesus sigui bai asin'ei, nan ta bai sigui e i e tèmpel no. Nan ta bai sigui e i religion no. Nan ta bai sigui e i e lidernan no. Dus e ora ei, nan di wak, versíkulo 48, si nos lag'é sigui asina, Tur hende, kòrda bon, esaki ta e liña regular, eh. E liña regular ta papiando. Ok? Pa nos, pa nos haña un idea kla, ta e liña regular ta vosiferá esaki. Ok? I e romanonan lo bin i kita tantu nos lugá. komo nos nashon, pasobra pa nan t'e logá, t'e nashon, t'e kos importante. P'esei, for di e dia ei, nan tabata plania huntu pa mat'é. Pero wak, nan no por a mata Hesus, pasobra nan tabata simplemente e poder eklesiástiko. Right? Nan no por a pasa lei, nan no por hasi nada kontra Hesus ainda. Dus, e ora ei, ta p'esei nan hib'Ele na e poder sivil. Pasobra e poder sivil por a dikta sentensia. Right? Dus nan awo, religion, òf mihó bisa iglesia, e ora ei tin ku apelá na estado, i estado i iglesia kombiná ta forma e ora ei persekushon pa tur ku no sigui e leinan stablesé. Right? Wak awo. Dus awo nos tin ku kòrda, mi rumannan stimá, te menko a pasa ku Kain ku Abel. Kain e ora ei pa e por preservá e ora ei su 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 altar, su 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 forma di adorashon, su religion falsu, e ora ei e ta tin ku hasi kiko? Get rid di Abel. E mester a mata Abel. Beibel ta bisa nos den Promé Juan kapítulo tres, ok, versíkulo dies nei si mi entera ei banda, e ta bisa pa ki rason el a mat'é, el a mat'é dikon? Pasobra e obranan di Abel ta hustu i e ta dje malbado. Ok, dus e e hustisia di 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 Abel, e lus di Abel tabata eksponé sin pa sin papia nada, pero e tabata eksponé skuridat. Anto e rabia e ora ei a lanta i el a persiguí su ruman i mat'é. Wak e persigushon durante e promé siglonan ta bai ripití, Eclesiastés unu nuebe, e ta bai ripití den nos tempu serkano pasobra dikon no tin nada nobo bou di solo. Oké? Dus pa silensiá e ora ei e bos di protesta, Kain a mata Abel. Ok? Pa e keda ketu den un den un sentido di no presenta e bèrdat dje sakrifisio berdadero. Bo wak ei? No presenta Kristu komo e lamchi. Ok? Mesun kos den e tempu dje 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 e hudiunan, nada di Hesus, nada di e nòmber di Hesus, si bo sigui prediká, e ora ei ta nifiká persekushon pa bo. Anto e ora ei, e bos di bèrdat pa asina preservá e sistema falsu di adorashon mester wòrdu silensiá, mester wòrdu matá. Esei nos ta studiando kapítulo dos. E ta bisa laga nos wak kon e iglesia pagano aki, mi rumannan stimá, ta hasi esaki den nos tempu tambe. Nos tin ku tuma nota awe di e aplikashonnan. Esta ku e papado, skucha bon, e papado, e sistema papal, ta tumando medida pa kiko? Pa silensiá un, dos, p'e destruí e protestantismo berdadero. Pa asina ei rekuperá i preservá su dominio riba mundu. Laga nos wak rápidamente, nos no ta bai resa tur djis wak e noté riba bo skreft, ok, Revelashon diestres, tres te ku kuater, a, e bestia, e promé bestia ta bai haña bèk su poder, trono, a, poder, outoridat, serka e dragon, e dragon, segun Revelashon kapítulo, kapítulo diesdos, versíkulo Nuebe ta nifica ta ta representa Satanas of e colebra di antigwedad, ok? Dus diabel ta bay duna e prome bestia su poder, trono y gran autoridad, pero e bestia aki no por haci nada sin e ayudo di e di dos bestia, Merca lo bay sali pa sana e herida dje prome bestia, cual ta Roma e sistema papal. Right? Dus e ta bay duna rosea bek, de otro palabra p'e por papia, de otro palabra p'e por pasa ley, pasobra dikon e nashon ta papia a traves di su leynan, a traves di su reglanan stablesí, esei ta e forma ku e nashon ta papia. Right? Dus e ta bay stablesé leynan, ta e leynan aki ta duna forsa bek na e papado i e ta lanta bek pa dominá. Right? Dus ok, e ta mustra nos esaki, mi ruman stimá, bo por resé den Revelashon diesocho, versíkulo kuater te ku dies, mi no ta bai kue tur pa e pa e kousa di tempu. Wak awor, laga nos wak ki un notisia aki, e ta bisa The Pope's Great Evangelical Gamble. Mira esaki ta Catholic Herald, esaki ta website katóliko. E ta bisa, a a bisa somewhere òf un kaminda den e ofisina, esaki ta tempu ku Papa Francisco tabata na bida, ok, nos ta kue e papa anti e papa defunto aki dikon, pasobra tin hopi kosnan ku nos por saka for tempu, pasobra kòrda bon, ta un yesuita e tabata ta. Anto su obra tabata ta pa traha tur ku tin pa trese e mundu bèk, kristianismo bèk, e gobièrnunan bèk, tur hende bèk na Roma. Anto esun ku tin awoki ta simplemente sigui ku loke ya nos ta lesando, nos ta bai lesa, e ta djis sigui ku nan pekòp e bèk i sigui ku e batuta, right? So ta e mesun agenda, ta e meun kaminda ta hiba. Fin tempu nos ta, mi ruman stima. Wak awo. Somewhere in Pope Francis' office is a document that could alter the course of Christian history. Dus un kaminda, somewhere, bo mira ei, dus Papa Leon Dieskuater ta bai sigui ku e dokumento aki, so e ta bai sinta den e ofisina ei, anto e ora ei e tin ei den algu ku ta bai alterá e ora ei e historia di kristianismo. E ta bisa it declares an end. Ke ta deklará? Un fin, a, to hostilities between kiko? Catholics and evangelicals, katólikonan i evangéliko. I el a bisa, the two traditions are now united. A mir'é? Dus nan tabata promé kon separá. Pero awor ta bisa nos ta united. A mir'é? Dus e iglesianan ta uni. Right? Cristianismo apostata ta uni. Anto loke ta bay keda ta un grupo chikí di fielnan. Right? Anto nan e ora ey ta bay wordo persiguí. Pero wak, nos un caba. Pasobra ta bisa e ora ey, united in a mission. Cua mision? Uní den kua mishon? E ta bisa, We are declaring the same gospel. Dus nos ta deklarando kiko? E mes un evangelio nan di, e di. Pero, Beibel ta bisa nos den den Galationan unu, versíkulo seis te ku nuebe ku ta un evangelio tin. Right? Tin algun hende ta hasi boso intrankil, e Beibel ta bisa nos, dor di prediká un otro evangelio kual no ta esun. Pero e ta bisa bo, si kualkier hende òf un angel prediká un otro evangelio na boso, di kual no ta esun, ku e sea maldishoná. I versíkulo nuebe ta ripití e mesun kos, i versíkulo dies Pablo ta terminá bisando, Mi no ta agradá hende, pasobra si ta hende mi ta trata di agradá, lo mi no ta un sirbidó di Dios. I Galatio kuater, versíkulo dieseis ta bisa, Akaso mi a bira boso enemigu dor di bisa boso e bèrdat? A mir'é? Dus e sirbidó di Dios no a bin pa a, òf su punto no ta p'e agradá niun hende. E sirbidó di Dios tin ku prediká e bèrdat manera e ta i esei ta e kos ku ta bai kousa persiguishon. Oke, so e mundu awó ta uni ku ku otro. Right? E iglesianan, mama ku e yunan apóstata ta uni ku otro. E ta bisa the Holy Father is thinking of signing the text in ki tempu? 31 di òktober ku a pasa, 2017 ku a pasa. Right? I nan nan a sign, nan a firma e dokumento ora ku e Reformashon a hasi 500 aña, nan a entre comillas, celebr'é, ok, pero den otro palabra nan a destru'é. Anto ta bisa e ora ei, the anniversary, dus aniversario di e Reformacion, alongside, ah, dus hunto cu e lidernan evangelico, anto ta bisa, Francis is convicted that the Reformation is already over. Bo hake? Dus e re, e, e ta konvensí ku e reformashon aki ku nan, Lutero i esnan mas promé, John Huss, John Wyclef, Jerome i tur e otronan djis promé ku Martin Lutero, ok, kual tabata esnan ku a pone fundeshi, nan tur ei su obra a wòrdu hasí nulo. Ok, mi rumannan stimá nos ta kontinuá. Ok, e mesun eventonan ku ta hiba na persekushon den pasado tambe ta pasando awoki, mi ruman. Tin ben ko. Mi ta bisa tur be. Anto esaki nos ta pasa e video kaba, mi no tin no di les'é. Kaminda ta bisa, Tony Palma ta bisa, e protesta. a terminá. Ok? E ta bisa bo, if there is no more protest, how can there be, e parti kòrá mi ta lesando, how can there be a Protestant church? A mira? Si no tin protesta, anto ta kon por tin un iglesia protestant awe? Wèl, mi bisa bo e mensahe tres angel, manera mi a bisa bo, ta un mensahe di protesta. Anto, si nos no ta protestá, ta nifiká ku nos no ta bezig ta predikando e mensahe di tres angel. Dikon? Pasobra e mensahe tres angel ta denunsiá Babilonia i su práktikanan di piká. I e mensahe tres angel no ta Babilonia so e ta denunsiá, pero asta e práktikanan ku ta tuma lugá na unda den Dios su pueblo. Skucha bon, ta un spada di kiko? Dos fil e ta. Right? Pasobra Hesus mes a drenta, el a bòltu e mesa den e kas di su Tata. I el a bisa nan, E kas di mi Tata ta wòrdu yamá kas di orashon, pero boso ta hasié un kueba di ladron. Anto el a bòlta e mesa den kas di su Tata, den Dios su iglesia. El a mustra nan ku nò, e kòki no por. El a protestá kontra ladronisia. El a protestá kontra e echo ku nan ta kue e focus di kaminda mester ta bòlt'e riba negoshi. Right? Hasiendo e mensahe di Dios nulo pa gana plaka. Pero den otro palabra, e ora ei Dios a bòlta e mesa tantu pafó, tantu paden. Awe e mensahe tres angel ta kòrta tantu paden, tantu pafó. Right? Ta p'esei mi a bisa, e mensahe tres angel, si nos predik'é, ta un mensahe di hacha. Di amor, pero e tin e hacha den dje, i e hacha tin ku bai na rais dje palu. Ok? Bueno, pues nos ta sigui ora mi rumannan stimá, Harry Kissinger, hopi di hopi di nos kisas konosé, ok, wak ta bisa New World Order by Harry Kissinger, wak ta bisa, Religious unity had fractured with the survival and spread of Protestantism. Ok, dus e unidat religioso, ok, el el a bisa el a el a el a survive eigenlijk, ok, dor di e e widespread, dus dor di e e plamamentu di protestantismo, ok, dor di dor dor ku el a plama tur kaminda. Anto ta bisa, The Protestant Reformation destroyed the concept of a of a world order sustained by two swords, the papacy and empire. Ok? Dus, den otro palabra, pa bo tin un New World Order, pa bo por yega na un New World Order, ki bo tin ku destruí? Protestantismo. Ke men wak, e koki, mi ruman stimá, pa e por yega na persekushon, Ta henter un agenda tin tras dje koki. I nos ta mirando e agenda, pasobra nos ta mirando ora ku Donald Trump a bin bek den office, el a bisa ku church and state must unite, iglesia i estado tin ku uni. Anto e ora ta problema pa e sirbidónan fiel di Dios. I nos ta mirando kon e ta uni bou di e e e mandato, e gobièrnu di Trump awoki. Nos ta mir'é. Ku su agenda i su proyekto 2025 ku suppose e dia no sa e dje, pero nos ta mira ku e ta wòrdu implementá den su gobièrnu. Anto el a bisa p'e aña aki, ok, e tin ku tuma lugá tur kos ku tin skibí den e dokumento aki di nuebe shen piko página di e proyekto e yama Project 2025, busk'é riba Google, bo ta wak Project 2025 i den e proyekto aki 2025 un di e plannan a ta pa trese bèk e Sabat i e Sabat den e kaso aki nan ta referí na e promé dia di siman, Sunday worship, pa medio di lei. Bo wak e? Dus, pa bo por trese New World Order ku nan ke trese, I nan a bisa ku nan lo tres'é sea nos gusta o laga, e ta bin. Asina nan a bis'é. Dus di otro palabra, e ora ei nan tin ku tumba protestantismo, di kual poko a sobra ku ta protestá, anto e ora ei nan por stablesé bèk loke nos ta yama, loke nan ta yama e New World Order. Oké, dus e ora ei, mi rumannan stimá, Anto nos mira kinan lokual ku a sosodé den e 1260 dia, pronto este era di skuridat pronto lo bai tuma lugá un biaha mas. Right? Pronto lo e re renudá, e ta bolbe bin bèk. O wak awo. Wak, den e kapítulo, un beki dia ku nos yeg'é, nos ta bai tòchi den e kapítulo ku yama e Revolushon Franses, ok, nos ta bai yega na e Revolushon Franses, ok, den futuro serkano aki, nos ta bai trat'é, di kual nos ta bai wak, pasobra e ta mustra den e kapítulo ei ku E obisponan di Iglesia Roma Katóliko a influensiá e rei di Fransia, skucha bon, i e lidernan sivil na Fransia i a bisa nan si boso preservá boso, si boso ke preservá boso trono, ok, a, boso iglesia, boso mester deshasí di protestantismo. I esaki ta e motibu ku nan a bringa kontra e protestantnan den e tempu ei, esta di e Revolushon Franses. I esaki Beibel ta referí na dje tambe komo e bestia ku ta subi sali for di abismo. Ok? Di kual a yega tambe na e serada, el a hiba e ora ei na e serada tambe despues di e 1260 aña. Ok? A wak awor. Nos kue un sita kinawo den e buki Conflictos capítulo 2 aki. E ta bisa, Rome was not slow to, ki ta bisa? To inflame their jealous fears, said to Pope to the, ok, laat me just kue un tiki mas bou, only confused, ok, laat me kue toch na e parte. E ta bisa, this mania, ke men protestantismo, lo no solamente confound, ah, of con, así, i destruí religion, pero tur princi tur e e principalities, ok, nobility, laws, orders and ranks bisa, ok, dus e ta destruí tur kos, ok, protestantismo, ok, e ta bisa history of the Protestant of France, dus historia di e protestantismo di Fran di Francia, few years later a papal nuncio warned the king, Sir, be not deceived, the Protestant will upset all civil as well as religious order. Mi ta traducí un beki, the throne is in such a in is in as much danger as the altar. The introduction of a new religion must necessarily introduce a new government. Ok. Wak, nos sa ku na Merka bo tin e e bestia, e di dos bestia ku tin e dos kachonan, ku ta republikanismo ku protestantismo. Un pais sin rei, un iglesia sin papa. Ok? Dus esei ta protestantismo. Ok, dus bo no por join nan huntu, bo no por hasi manera bo ke si protestantismo ta eksistí. Dus ta p'esei mester get rid, mester eliminá protestantismo. P'esei nan ta bisa protestantismo ta un, eigenlijk ta un un threat, un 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 ha un un kos ku nan tin nan tin rabia riba dje, pasobra e ta Menasa. stroba. Sí, un menasa, pasobra e ta stroba. A mir'é? Wak awor. Dus e ta bisa ki nan, mi ruman stimá, laga nos wak ku nos por kue. Laga mi wak kima kue. Sí, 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 tremendo. Sa ki mi ta tin mester. E ta bisa e ora ei en de, laga mi kue na e parti, laga mi wak. Ok, laga mi kue na e parti lila. E ta bisa, Thus Rome succeeded in arraying France against the Reformation. It was to uphold the throne, preserve the nobles and maintain the law that the sword of persecution was first unsheathed in France. Bo mira? Dus pa preserva e ora ei nan nan trono, ah, i tambe nobelnan i tambe pa mantene nan leinan e ora ei. P'e rason ei nan a persiguí e kristiannan einan. Ok, pero si bo wak bon, e ta bisa awe na e parti lina, lila, Thus Rome succeeded. Dus bo a mira ei, dus Roma e ora ei pa medio di astusia a gaña den e forma ei, a binke e koi na Fransia pa nan por persiguí e kristiannan. So nan a persiguí hopi aña, fe aña 538, i e ora ei pa medio di engaño, Francia bo a sigui ku e persekushon. Ah, nan a kombertí e e lugá den ateismo. A mir'é, nan a bara e kristianismo mes for di man. Bo a mir'é, djis pa preservá nan trono i tambe e e leinan ku tur eseinan. Wak awor. Nos ta mira awe, mi rumannan stimá, tambe kon e Papa ta yama e berdadero kristiannan. Kon e ta yama nan? E ta yama nan ekstremista i fanátiko. Bek nos ta bai wak e. Ok? Dus e mesun pasonan ta tuma lugá awe, mi rumannan stimá, den nos bista. Ok? Manera Salomon a bisa, Loke tabata, ta i no tin nada nobo, mi ruman stimá, bou di solo. Dus ta bon pa nos puntra nos mes awenochi tambe den kiko protestantismo, ok, berdadero di e tempu ei a pasa den, skucha bon, kiko nan a pasa den, pa asina ei nos tambe por mira loke nos ta bai pasa den den futuro serkano. Ok? Pero ta bon pa nos sa kiko. Ku loke nos ta bai pasa den ta mas pió sí ku a ku nan pasobra esaki ta bai ta e a e último zwip dje enemigu. Ok? E último atake dje enemigu kontra e pueblo di Dios. Esei ta bai bin maduro. Ok? Pero pero bo sa keda dushi ora nos yega na e kapítulo seis. Ok, ora nos bai studia John Huss i Jerome. Ok, anto nos mira kon, ora nos yega, mi por warda pa mi yega einan. So, ora nos yega einan, nos mira kon e hòmber aki a kanta segun ku e tabata wòrdu kimá na e staka. Ok, kon el a alabá Dios i muri kantando tanten ku su kurpa ya tabata na kandela. Ok, Jerome a bin despues. Ah, mi ta bai duna bo mas yapa. Ward'é, ora nos yega einan, nos ta bai studi'el. Ok? Ok. Dus ta bon pa nos puntra nos mes tambe den kiko e protestantnan awe berdadero, ok? Of no, laat mi bula bai tòg na e, ta bai resa tur, laat mi wak. Ok, laat mi kue tòg. E ta bisa den Hebreonan dies trinta i dos, Hebreo diesun trinta i seis, e ta bisa, Ma kòrda ku ku e dianan di promé ya, tempu ku despues di a wòrdu iluminá, boso a soportá un gran lucha di sufrimentu. Anto ta bisa na diesun trinta i seis, I otronan a pasa den pruebanan, òf prueba, di bofon i sota di karbachi, sí, tambe kadena i prizòn. A mira e rumannan ke men pa kousa di nan fe, nan a para pa nan fe i nan a pasa den e tipo di kosnan aki. Right? So e pregunta ta bira, kiko ta spera nos? Bou di kua lider sivil e persekushon di e kristiannan a kuminsá den e promé siglo? Wak awor, e kos ta bai sinta mes medio, ruman stimá. Oké? Ala bo fa mara ku e bo blèn ku bo blachi, pasobra nos tin ku nota awe. Bou di ken esaki a tuma lugá? Wak e! E ta bisa, E persekushonnan aki a a kuminsá bou di ken? Bou di e, bou di Nero. A About the time of the martyrdom of Paul, di Pablo, continued with greater and or less fury for century. Dus e koe a sigui. Bo mira ei, den e tempu di Pablo, den e promé siglonan, e tempu dje apòstelnan, persekushon riba e fiel kristiannan. E ta bisa, Christians were falsely accused, nan a akusá nan falsamente pa medio di engaño, of the most dreadful crimes and declared to be the cause of great calamities, famine, pestilence and earthquake. Dus den otro palabra, nos ta mira kinan e kambio supuestamente klimátiko. Ok? Ta bosnan ta e troublemakernan, ta bosnan ta buta ku tin horkan, ta bosnan ta buta ku tin inundashon, ta bosnan ta buta ku a bin e e e a e veneno ei, e plandemia ei, a. Ta bosnan ta pone dor ku bosnan a ta ta sigui un otro rumbo, bosnan no ta sigui e common good. Bo mir'é? Di e tempu ei, anto ta ripití den nos tempu. Anto ta bisa e ora ei became the object of popular hatred and superstition, informers stood ready for the for the shake sake of gain to betray the innocent. Bo mir'é? Ha, papa, a tur esaki, tur e rabia, pa mi resumié, ta bin riba esnan inosente. Ta bisa, They were condemned, condemned, nan a wòrdu kondená komo rebeldenan kontra e emperador. Mir'é, Nero, emperador, as foe of religion and pest of society. Ki nan a yama nan? Peste, pest. pa society, pa sosiedat, great numbers were thrown to wild beasts or burned alive in amphitheaters. Bo a mir'é? Dus, en den e parti vet gedruk e ta bisa, nan kastigu a wòrdu asta hopi be el a bira manera entertainment p'e públiko. Ok? Den e e e e e koe metro be? Mi lubida e lugá ei den Europa aki. E teater ei, e e anyhow. E kaminda ku nan tabata laga e bestianan bin kome nan, ok. Dus gewoon e tabata un entertainment, un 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 pasamenti leuk a ku bida di hende. Pero e ta bisa, pues persekushon a bou bou a bin bou di e diktato di Nero, e emperador Nero. Pero, mas despues nos lo bai studia, mi ruman stimá, tambe ku e persekushon tambe bin for di e ángulo otro, esta for di un otro grupo di hende. Pero awor kiko Nero a hasi ku a hiba na e persekushon asina grandi kontra Dios su fielnan? Oké? Nero, skucha bon, Nero a krea un krísis. A mir'é? Skibié, El a krea un krísis na Roma i kaba el a akusá e ora ei e kristiannan berdadero i a hasi esaki asina ku nan a kuminsá persiguí i mata masha hopi di Dios su siguidónan. Te riba pantaya aki ta ku nos wak e ta bisa asin aki, The first document, esaki ta BBC News, ok, The first document Ki ta bisa? E promé dokumento i horibilidat a target, e ta bisa, target for persecution, kisa mi a bula un pida, mi bai ariba bek. First document sees a case of imperially of kingly supervised persecution of the Christian in the Roman Empires begin with Nero. Nan mes ta bis'é Conflicto de los siglos ta bis'é, BBC News ta bis'é, historia, Wikipedia, tur e caminda bo ta ñe, el a cuminsa bou di Nero. A ta e link nan bou bo mira, eh. Christianity Today, bbc dot co dot uk. Christians were first and horribly target for persecution as a group by Emperor Nero in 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 64 AD. Ok, after that, Despues di Cristo su morto, aña 64. Ok? Dus, e ta bisa, perhaps divert attention from the rumors, Nero ordered that Christians should be rounded up and killed, some were torn apart by dogs, others burned alive as human torches. Bo mir'é? Komo antorchanan humano, nan a wòrdu kimá sendé na kandela. Otro ta kachónan a kome nan, etc. Dus kila hasi? El a lanta un rumor falso, ok? Anto, mi obi sa el a pega, ok, e lugá na kandela, of e lugá a pega na kandela den, den na Roma ayanan. Anto, el a, el a, dus el a kima basta parti dje lugá, dje siudat. Anto e ora el a blame e kristiannan bisa ta nan. Anto e ora souiso e hendenan a, a, a bai persiguí e ora tambe e kristiannan. Dus di otro palabra e kier a trece order, ordu, out of chaos. A mir'é? Ordu for di caos. Manera nos ta mir'é awe, den men cu ta pasando, bo ta guera pa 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 logra haña parti di tereno. Bo ta guera pa bende arma. Ordu for di chaos. Nan a laga Twin Tower bin abou pa asina e trece leynan. Mira, dus nan no tin ku nes kuantu hende tin ku muri, basta nan logra nan obhetivo. I esei ta e trabou di jesuita tambe. Ok, nan no tin ku nes kiko nan tin ku hasi, venená òf si nan mes tambe tin ku muri pa kousa pa defendé Roma òf pa trese hende bèk, e mundu bèk bou di Roma nan ta hasié. Ok, so nan ta vota p'e, nan ta, nan ta, nan ta hura, huramentá p'esei. Ok? Dus awor, nos ta bai sigui studia, mi ruman stimá, ku asta Satanas ta usa naturalesa. E ora ei e ta kontrolá naturalesa, ma e tresé den un di e studionan, a mustr'é kla kla kon esei ta tuma lugá. E ta kontrolá naturalesa, anto finalmente dor di esei e ta bai hiba tambe hende na persiguí e kristiannan, e berdadero kristiannan. Ok, wak awor. Nan skohe Mateo 24. E ta bisa, 7, ta mustra nos e sekuensia kon e ta kana hiba na persekushon. Mateo 24, ha? Tiki tiki ta mustra. Versíkulo 9, e ora ei, wak ei. So e palabra ta bin kiko? E ora ei. Dus, tin kosnan ku ta kana hiba pa e ora ei nan lo entregá boso na tribulashon i lo mata boso. Bo mir'é? Dus bin bèk. Nero, ke el a hasi den e promé siglo, persekushon di e promé siglo, el a trese un, el a trese un mentira, el a trese un kaos, anto pa e kaos ei el a akusá e kristiannan i dor di akusá nan, nan a persiguí nan i nan a mata nan. A mir'é? Dus tin un serie di evento ku tin ku bai hiba na persekushon. Pregunta, Nos ta mira e serienan di evento ta tuma lugá awe? Ha? Menshoná den Mateo 24, menshoná den Revelashon 13, menshoná den Revelashon, ha? Nos ta mirando den e buki di Daniel tambe, nos ta mirando e pasonan aki ta tuma lugá den nos bista. Anto e ora ei nos tin ku sa ku pronto nan lo entregá boso, esta e fielnan, esnan ku tin e karakter di Dios, na tribulashon i lo mata algun, algun, komo martirio. No ta bèrdat? Tur nashon lo odia boso pa kousa di mi nòmber, nos ta trat'é kaba. Pues aki nos ta mira kiko ta kana hiba na persekushon den e último tempu aki, mi ruman stimá. Wak awor. Mi a hasi un poko djis un chip Den esaki, ok, wak e si e versnan ei, mi no ta bai les'é, Promé Reinan 18:7, Lukas 23, 1 te ku 2, Echonan 24, versíkulo 5, e ta mustra bo kon Elias, a, Hesus, Pablo, kon nan a trata nan. Anto wak e parti aki, Echosnan 24, 5, e hòmber aki ta un berdadero kiko? Pèst. Nos ta kòrda nos a kue awoi, kon nan ta yama nan pèst? Ben wak si Mi ta bai bek bo ta mir'é den un dje sitanan ei m'a kue. Ok, nan ta un pest, nan ta un pest. Anyway, mi no, pa mi gana tempu mi ta bolbe bai bek. Dus nan ta bisa nan ta un pest. Nan ta diferente. Nan ta un pest. Wak awor. Dus kon nos ta lesa esaki awor den e buki di konflikto? Wak e. It will be declared, skucha bon, lo e wòrdu deklará ku hende ta ofendé Dios, skucha bon, dor di violá e Sabat dominikal òf e Sabat djadumingu, dus nan Sabat ta djadumingu, promé dia di siman, e dia di solo, dus dor di violá e Sabat ku a wòrdu i ta bai wòrdu hinká komo lei aktualmente, tur kos ta butá kla kaba mi ruman, no falta hopi, ok, e ta e tin nan kaba, e blue laws, e Sunday law, manera nos ke yam'é, e tin hopi nòmber, e dia di famia, pero ta e e e djadumingu falsu ei. E ta bisa, That this sin has brought calamities which not cease until, skucha bon, A Ku e spiká aki di kibra djadumingu, si nos bay kibra djadumingu, ora ku e bira lei, di lei di pais, ok, anto e ora ei kalamidatnan, diabel lo manda kalamidatnan, pa asina ei nan ta bin ku e eskusa awo ku an, pero ta esnan ku no ta wardando e Sabat di Dios, dor di violashon di Dios su Sabat dominikal, Anto e ora ei tur esnan ku ta den des desobedensia di e e lei dje pais, bo a mira ei, nacionalismo, lei dje pais, anto e ora ei nan ta bai wòrdu persiguí, pasobra ta pa nan falta e e e e e kosnan aki ta pasa, e kalamidatnan aki ta bin. Anto e bisa, And that those who present the claims of the fourth commandment thus destroying reverence for Sunday, nan dia di di nan Sabat, are troublers of the people. Bo mira, menko ku Elias, e ta bisa Akab i Jezebel, su esposa, e ta bisa, ta abo mes Abo ku ta hinka Israel den problema, you, they are the trouble maker, na ingles, King James, the trouble maker, anto kinan nos ta mir'é, the trouble of the people. Bo a mir'é? Perverting their restoration to divine favor and temporal prosperity. Mir'é, ta bèrdat, prosperidat temporal. Ok? Dus nos lo wòrdu denunsiá e ora ei komo enemy of the state. Ki nos ta bira? Enemy of the state. Public enemy number one. Ok? Nos ta mira enemigu públiko number un, e target di sosiedat, e target di estado i iglesia. Ok? Dus tur esaki ta bin, manera e kapítulo ta trese dilanti, pa Dios su pueblo ku ta esnan fiel den e pueblo ku ta warda e mandamentu di Dios. No tur hende, esnan fiel den e pueblo. Ok, so hopi bes nos ta bisa, an, persekushon ta bin pa Iglesia Adventista ku su organisashon ku su kosnan. No, no, no. E ta bin pa e fielnan. Mire, e fielnan ku ta para riba Dios su mandamentunan i tin e testimonio di Hesus i ta kere i ta biba i ta stral uit pa e karakter di Hesus, pasobra ta esei ta den nan i ta esei ta loke nan ta lusa. Manera Moises, ora ku el a baha for dje seru, su kara tabata lombra, su kara tabata bria, te ku nan di ku Moises, Te tapa bo kara. Ya, manera dja Rastafari di Kòrsou ei. Ha? Tapa bo kara. Mir'é? So dikon e brio nos un por kontra dje. Ok? E ta muchu, e ta, nos un por wak bo den bo kara. Enton el a tapa su kara. Ok? E gloria di Dios. Revelashon 18, un, lo lumina tera ku su gloria. Ok, wak awor. E ta bisa, Those who honor the Bible Sabbath, kua ta e Sabat di shete dia, djasabra yamá komunmente, will be denounced as enemy, wak e, lo wòrdu denunsiá komo enemigunan di lei i òrdu, ok, as breaking down the moral restraints of society, causing anarchy and corruption, and calling down the judgment of God upon the earth. Dus, ta esnan ku ta warda e Sabat bíbliko, ta nan ta wòrdu denunsiá finalmente komo esnan ku ta trese e huisionan di Dios riba tera. Their conscience scruples will be pronounced obstinacy, stubbornness, etc. Etc. Lami ku e parti berde, they will be accused of disaffection towards the government. Ok, nan lo akusá nan, ah, pasobra nan ta kontra e gobièrnu. Ministers who deny the obligation of the divine law will present from the pulpit the duty of yielding obedience to the civil authority as ordained of God. Skucha bon awo. Laat mi para djis vries un minuut aki banda aki. Wak. Kiko ku e ta bisa ministers, ministronan, ah? Òf mihó bisa pastornan lo deny the obligations, nan lo ninga bo e obligashon pa warda e lei divino. Anto ki nan ta bisa for di e púlpitonan? Ku nos tin ku obedesé e gobièrnu, e outoridatnan sivil, pasobra nan ta bira ku e romano, bisa te para skibí ki nos mester o a mester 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 bai mei ki gobièrnu. Wak, te meun kos ku a pasa den pasado, el a pasa tambe poko tempu ei, a na binti binti 22, 2020 22, ok, den e tempu dje plandemia, ok, nan di, ok, nos tin ku obedesé e gobièrnu. Tuma e veneno. Pa wak e? Dus ministers for di e pulpito lo bai bisa no, anto wak. E laga mi bisa sinki. E plandemia ei tabata un test. E no tabata e marka, e no ta e marka dje bestia, pero e ta un test. Bo a mira? Un test. Anto nos a mira kon e e e e e e laga bisa kon e ministernan aki a buig pa e gobièrnu sivil. Buig pa esun ku ta tras dje koi ku ta Roma. Ok, nos tin ku pone e punto kaminda ta e hacha na e rais. Si nos ke kura, e hacha tin ku bai na e rais. Esei ta e mensahe interesante, ok? E ta bai na e rais. Dus esei ta loke pasa, mi rumannan stimá. Dus mesun kos a pasa na 2020 ku e 2022, e men kos ta bay pasa ora e ley dominikal sali tambe. Bo kere ta otro? No tin nada nobo bo solo, ok? Ta solamente esnan ku ta warda e mandamentu di berde, esnan ku tin e karakter di berde, esnan ku ta tene n'e testimonio di berde, ta nan ei. Asta nos rumannan ku awe ta adorá huntu ku nos Sabat, dushi dushi, kantando kantika 633, a, kantika 320, kantando, a, kantando tur e kantikanan huntu ei, ok, ta nan mes, algun di nan mes, hopi di nan mes, nan mes ta e bòltu bira kontra bo. Right? Anto ta bisa den e e e in legislative halls, dus ah, and courts and judgment commandment keeper will be misrepresented and condemned. Bo mire? Dus nan lo wòrdu, anto ta bisa a false, si, a false color, dus un koló falso lo wòrdu duná na nan palabra, the worst construction will be put on their motives. A gaña nan ta bai gaña ku tur ku tin riba nos. Skucha bon bo. E ta bisa e ora ei, kiko e fielnan mester hasi pa por skapa e persekushon? Kiko Dios a bisa den Mateo 24, Ora boso mira kiko? Abominashon di desolashon ku ta pará den e lugá santu ku profeta Daniel a papia di dje. A Ora bo mira e sign, e señal ei, hui bai den e serunan. Ke men awe Dios ta mustra nos tur señal, mi rumannan stimá, ok, pa nos bai aktivá pa country living. Dikon? Pasobra nos ku ta biba den siudat, JP, tur e ta kore yega, mi ruman, òf esnan ku ta biba den kurason di Den Haag, kurason di Punda, kurason di Rotterdam, Amsterdam, nos ku ta bi, ah, ku ta biba di den, wanta bo kurpa, mi ruman stimá, pasobra e kos ta biniendo, Dios ta mandando señal pa kiko? Pa nos por bai den country living, den e countryside, ah, den e platteland, den loganan alehá. E no ta dushi, pasobra no tin Jumbo ban di bo, no tin Albert Heijn ban di bo, Aldi, ah, ku nunchi kosnan, ku, ah, pero e ta pa bo safety, e ta pa bo yunan, e ta pa bo mes, pa bo kresementu, pa bo trankilidat. Dios di bai den e countryside. I no ta awe, sino tin añosnan kaba ku e mensahe aki t'ei, ta tresé e no ta wòrdu tresé, pero t'ei. Mir'é? Ok, wak awo. Anto ta bisa e ora ei, den e mesun kapítulo 2, persekushon durante e promé siglo, ta bisa, Nan tabata buska unda ku nan por a haña kiko? Refugio. Anto ta bisa e followers, e siguidónan di Kristu a wòrdu di hunt like beasts. Dus nan a wòrdu di, kon ta e palabra na papiamentu atrobe? Nan a wòrdu di hunt, persiguí, manera bestia òf prooi. Anto ta bisa they were forced to seek concealment in desolate and solitary places. Bo a mira ei? Den e plattelandnan, den e desierto, den e country side nan bai buska lugá pa skonde den lugánan solitario. Under the fiercest persecution this Sí, this witness for Jesus kept their faith unsullied. Ke men di, nan den e koe nan a keda ku nan fe, e fielnan. A mir'é? Anto asina nan a sigui, ok, mi ta bula esei pa gana tempu. Ok? Mi rumannan stimá, te abou e ta bisa, Trials and persecution were but steps bringing them nearer their rest and their reward. Si nan ta tin ku muri, nos ta muri pa Hesus. E ta hiba nos seka di nos rekompensa. Ku nos muri, nos ta muri den Hesus. Bo mira un fe ei ku awe nos mester desaroyá, mi rumannan stimá. Ok, manera ta pone den Hebreo, Mateo, ok, Revelacion 2 dies, wak e ta bisa, No tene miedu, Revelacion 2 dies, di loke bo ta bai sufri. Mira, diabel lo bai tira algun di boso den prizon pa boso wòrdu poné na kiko? Prueba, i boso lo sufri, sufri tribulacion 10 dia largu. Sea fiel te na morto, lo mi duna bo kiko? E korona di bida. Wak, tin hende no gusta e tipo di temanan aki. Tin hende lo preferá awe pa nos por kue Juan 3:16 den un forma lalilali. Ok? Pasobra nan ta bisa no e temanan aki ta spanta hende. Right? Pero no, e temanan aki ta prepará hende. Pasobra loke ta bai bin, ku mi predikaba amor, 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 Juan 3:16 kibrá den un forma lalilali, ora ku e persekushon bin, bo no por para. Ami por para, nos niun no por para. Dikon? Pasobra e trabou di preparashon a wòrdu ningá, el a wòrdu di skip. Paso riba púlpito bo a tende solamente amor. No bo a tende solamente pas. Bo a tende solamente pidi lo bo haña. Bo a tende solamente e kosnan superfisial, e bèrdat presiosonan ei, pero e bèrdat presente, e konan ku ta biniendo, señalnan, e tempu ku nos ta biba aden, e preparashon ku tin wòrdu hasi, a wòrdu lagá afó. I p'esei mi ta bisa, e mensahe tres angel no ta tres angel si e bèrdat no wòrdu presentá den su totalidat. A mir'é? Pasobra e ora bo ta presentando e biña di Babilonia riba e púlpito di Dios su iglesia. Wak awo. Anto ta bisa bo, ok, in vain were Satan's efforts. Skucha bon awo. So awo ku nos ta bai, ah, awo bo tin bai wak e. In vain, en bano tabata e esfuersonan di Satanas pa kiko? Destruí e iglesia di Cristo dor di violensia. Skucha bon awo. The great controversy in which the disciples of Jesus yield up their life did not cease when these faithful standard bearers fell at their post. Wak, ora ku e hendenan aki tabata muri, pa mi resumié, ok, ora ku e hendenan aki, wak, mas diabel tabata mata nan, Ok, mas hendenan ki tabata krese. Ba mata un kristian, a bin sinku seka. Ba mata sinku kristian, a bin dies seka. Dus mas bo mata, mas ta kombertí. Dikon? Pasobra e matamentu dje kristian, e krueldat ei, tabata pone hende bin bei. Ei, pero wanta, pero e kokin ta bon. Ta kon nan ta mata hende asin, ah? Dus e, e, e hende tabata bin bei, no, e kokin ta bon. Dus e tabata eksponé, dor di nan sinseridat i nan fe, e tabata eksponé nan krueldat. A mir'é? Anto p'esei diabel di, No, no, wanta un ratu, wanta un ratu. Mi ke sa mi ta fout bezig, e kòke no ta bezig funshoná, mi ta bai bin ku un plan B. Plan B, plan number dos, nos ta bai aktiv'é. Oke, dus nos ta bai studia tambe den e kapítulo dos aki, promé ku nos terminá, Kiko ta e plan B di Satanas? So e plan A, ok, el a mata hopi, pero en funciona, so nan a keda para pa nan fe, nan a muri di Jesus, dus nan ta bay ricibi bida eterno, mi gana nada. Dus e ora ey mi tin un otro plan, un mas miyo, mi ta stop e persiguicion. Wak awo. E ta bisa den prome Juan, of Juan capitulo un 29, e sanger di Jesus tambe tabata simia. Dikon? Pasobra ora ku Hesus a muri, hopi otro a kere. Bo a ke? E sanger di ken mas? Di Esteban tambe tabata simia. Dikon? Pasobra ora el a muri, otronan a bini na fe. Nan a mira, E, e, pero wante, e hòmber aki, dikon nan a piedr'é? Bèrdat? No, e hende aki ta malu. Lan bai join e Dios di Esteban. Oke, Pablo a bin kombertí despues. Ok, asina hopi nan a bin kombertí pa kousa di e sanger ku a wòrdu dramá. Te aki, e testigunan, Echonan shete 58, promé nos a kue e otro vèrsnan, bo por tuma nota di dje. Ok, Echosnan 9, un te ku seis, papiando di Saul, Saulo di Tarsio, ku a wòrdu yamá Pablo despues. Ok, dus nos ta mira, ah, Esteban, simia, Ok, bo a mir'é? Dus, asina nos por mir'é, nos tambe su sanger komo simia, wak ta bisa den Revelashon 14 13, Bendishoná ta e mortonan ku di awor padilanti ta muri den Señor. Mateo 5 dies, Bendishoná ta esnan ku a wòrdu persiguí pa kiko? Kousa di hustisia, pasobra di nan e reino di shelu ta. No tene miedu si nan ta persiguí boso, den otro palabra. Wak. Dus Satan, e ta sigui bisa den capítulo 2 akinan, therefore laid his plans to war more successfully against the government of God by planting his banner in the Christian church. Unda diabel a planta su bandera? Den e iglesia cristian. Ke men yori, el a stop i bring'é, e di, ok, Plan number dos, plan B, mi ta bai pone mi bandera den e iglesia cristian. Wak awo. If the followers of Christ, scucha bon, si e siguidónan di Cristo por wòrdu engañá i wòrdu hibá, ok, pa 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 despresiá Dios, anto e ora ei nan forsa, ah, i nan firmesa lo lo faya and they will fall an easy prey. Anto e ora nan lo kai komo un prooi fásil. Ke men wak awo. Bo ta kòrda ora ku Balaam, Balak, tabata riba e seru tabata wak e pueblo di Israel ora nan a yega na bordo di e Tera Primití. Anto Balak tabatin miedu pasobra el a tende kon nan a derotá otro lugánan, otro pais, filisteo, kiko, ku tornu. Dus nan tabata tin miedu. Anto e ora ei nan di Moab di wanta un ratu, Kon anto nan nan a konsultá e eks profeta di Dios, eks profeta di Dios, ku konosé e pueblo di Dios, ku a risibí revelashon di Dios, nan a kumpr'é ku plaka, i komo ku Balaam stima plaka, el a disidí di wak kon e ta hasi a pa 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 maldishoná e pueblo di Dios. Anto e ora ei e no por, anke e tabata purba maldishon'é, e no ta por, el a terminá ta bendishoná e pueblo. Anto e ora ei Balak a rabia, el a kuer pèrdè pasenshi i di, No, e hòmber akí e mi no pus'é, e no ta sirbi. Pero despues el a haña e sabiduria diabóliko i el a pensa un manera kon e ta hasi drenta pa tumba e pueblo di Dios. Anto e ora ei, guess what, el a pensa riba e muhénan moabita. E muhénan bunita, sexy, el a manda pa drenta den e pueblo. Anto e nan a konkistá e hòmbernan di un forma ku nan forma atraktivo. I e ora ei nan a join ku e muhénan, join ku e muhénan prostituta aki, i e ora ei a bin e kaida di hopi dje yunan di Israel. Wak kon diabel a drenta? E ta nan tabata fuerte, en por derotá nan djafó, el a drenta djaden. Wak e swaknan djaden, e Trojan horse, ha? E kabai di Troyan aki, e ta drenta, ha? Masha, masha inosente mes, pero den dje e enemigu ta. I el a mata 10,000 i piko hòmber muri. Ku famia ku tur. A mir'é? Su enemigu ta busa su bandera eiden. Wak awo. E ta bisa e great e ta bisa kon Satanas a kambia su taktika pa bringa kontra e santu i planta su bandera den iglesia. Wak e ta bisa, The great e atversario grandi aki, el a pone pa haña gain by artifice what he had failed. Ok, dus loke el a faya di haña ku forsa, awor ta busk'é ku taktika awor. E ta bisa e persekushon a stòp. And in its stead were subdued the danger, allurement of temporal prosperity and worldly honor. Dus el a bin ku a e prosperidat, e honor di mundu. E ta bisa idolaters were led to receive a part of Christian faith. Dus nan a hinka e fe kristian den algun idólatranan while they reject other essential truth. Ok, dus nan a rechasá algun bèrdat, e idólatra paganonan, Pa nan a duna un tiki di cristianismo na nan. Nan ta bisa, They profess to accept Jesus as the Son of God and believe in His death and resurrection, but they had not convicting of sin and felt no need of repentance or of a change of heart. Bo mira ta menko awe e evangelio di prosperidad. A mir'é? E mensahe di tres angel falsu, e evangelio falsu ta siña ku bo por biba, no wòri, ah, nos, nos, bo ta keda peka te final, ok, no wòri ku viktoria riba piká, keda den bo kos numa, Dios ta pordoná, Dios ta stima, Dios ta amor, empo, ah, una bes salbá, semper salbá, tur e tipo di konai, pa finalmente Ah, esei ta un evangelio barata. Ok, anto wak ta bisa kinan, with some concessions on their part they proposed that Christians should make concessions that all might unite on the platform of belief in Christ. A mira, basta nan profesá e nòmber di Cristo ta kla. A mira, Basta nan profesá e nòmber di Cristo. Dus Satanas su dos hèrmèntnan ta kiko? Ta wòrdu hañá den Revelashon, e rabu, ok, ah, Isaías nuebe diesinku, e rabu di engaño, kiko mas? Ah, e ta, e ta, e ta e rabu di engaño, e spada di persekushon. Revelashon 12, versíkulo 17. Dus, Isaías nuebe 15, e rabu ta representá engaño, ok? Revelashon 12, 17, e otro arma ku diabel ta usa ta persekushon, esta spada. Dus, engaño, e spada. Engaño, el a purba ku spada, el a mira ku no ta kombinié, el a bai ku engaño dor di planta su bandera den e iglesia kristian. Awor mi pregunta ta, segun Revelashon 12, nuebe, Bijbel ta bisa nos ku diabel ta gaña kiko? hinter mundu. I hopi be, nos ta pensa ku diabel no por gaña atventistanan di shete dia, pasobra nos tin e bukinan, nos ta e pueblo di Dios, dus nos, diabel ta pasa tur kaminda ménos serka nos. Laga mi bisa bo, diabel a drenta, anto drenta masalmente serka nos. A mir'é? Pero hopi be nos ta defendé e, ah, manera e pueblo hudiu, nos lugá i nos nashon, siendo ku nos tin ku defendé e bèrdat. Nos tin ku para pa e bèrdat, pero nos ta hasi nèt kontrali, anto e enemigu ta fiesta. Bo ta manera? E enemigu ta fiesta, e pasá e ta manera ko ku ora un bisiña mira ladron drenta bo kas, e ta yama polis, e ta bai hasi un fabor, yama polis pa bo, ora ke yama polis pa skapa bo kas ku bo pertenensianan, bo ta bai batié, pa kila yama polis. Bo mira? Ta asina ta sosodé awe mesun kos. Wak. Ora nos wak mi rumannan stimá, bo ta mira e hòmbernan asina aki tambe den nos medio. Ah, bo mira ei. Jonathan Paulin tambe un bia mei ki trata esei. Ok, ku a bini ku sierto teorianan, profesor, teólogo, PhD, ok, nan a bin ku sierto kosnan, bandera di Satanas den nos iglesia. Anto ta bisa the SDA Church, ok, esaki ta 3 di december. Ok, e tin, wak, esaki ta kòrda e fecha eksakto, pero e ta bisa e Iglesia Adventista mester aseptá LGBT. Nos ta kòrda tempu ku e koi a bini, ok, kuantu kos ta tin, individual as members, wak, esaki ta e bandera, eh. Satanas ta pone su konan den e iglesianan i den esun di nos tambe. Because they are Seventh-day Adventists believe in Jesus. Bo mira ei? Dus nan mester wòrdu aseptá. I klaro, bo ta aseptá e hende komo hende, pero su piká no por bai reina si e tin ku komprondé ku e piká no por plama. E por bin pa e haña liberashon, pero no ku su piká ta bai bira aseptá si i ta dominá. No, no, no. Pero nan ta bisa basta e kere den Hesus. Committed to the Bible and core teaching of the church, anto esaki ta bisa, Francis, wak e, ken ta nan model? Pope Francis is our model. His words must be our guide. Increibel. Mire, Adventist Today. Dot org. Francis is our model. Ta kesey. Pasobra wak, nos a wòrdu siñá ku nos mester, manera e e e e komo e waldensenan, nos tin ku aboresé e papado. Dikon? Pasobra e lokual ku nan ta siña ta antibíbliko. Awor algun hende ta bisa, No, nos mester sigui e modèl di papa. Tofelu, no? Pero ta esaki ta loke ta e realidat, mi ruman. Señor, wak, tin be tin hende no gusta pa bo presentá e kon aki manera nan ta. Right? Pero si nos ta studiando kapítulo 2 di e buki Konflikto di e Profeta di Dios, anto e ora nos tin ku kue manera e kapítulo ta hasi. Sin laga pida afó òf skip kos. Manera bo tin ku buta e hacha na e rais. Esei nos ta hasiendo awe. No ta bèrdat? Nada otro. Ok? Anto ta bisa, Jesus had two fathers. Un koi. We affirm the LGBT lifestyle. Kiko e Facebook page abou ta bisa? Adventist Today. Film director Seventh Day Gay Adventist. Ke esaki? Danine Akers, Seventh Gay Adventist. A tegi? Dus tur e konan aki ta butá einan einan, mi ruman stimá. Mira, wak ta bisa, There is a change happening in the Seventh-day Adventist denomination to affirm the LGBT lifestyle at its grassroots. Ma mira di kon a bisa e hacha mester wòrdu poné na e e rais, pasobra fo'i dje rais ei a tin tin kos straño ta bin. E ta bisa due to the work of the people like Danine Akers. Dus kiko ta bin? A change den nos denominashon pa afirmá e LGBT lifestyle. Anto nos por sigui mira, mi ruman, mas, mas nos por sigui ku e hopi ko, pero no ta nesesario awoki, a mira e married lesbian couple baptized into Chico Seventh-day Adventist Church. Married lesbian. Dus eigen nan mes ta kasá mes, pero awo nan ta bautisá tambe e ora ei. Dus tur esaki nos ta mira, mi ruman, practicing homosexual should be made. to feel welcome to attend our churches, practicing. Dus, hende ku ta praktikando piká, i no sikiera un hende ku ta, ah, e tin debilidat, sa, ta kai, ta lanta, ta bin, no. Esaki ta practicing homosexual, un hende ku ta praktiká piká di homoseksualidat, should be made to feel welcome to attend our churches while, skucha bon, mientras non-practicing gay person should be welcome into membership and church office. Oké, nou de bisa, wat de mira mané, un semi-verschil, pero uiteindelijk de menko, oké, nos por sigui ku mas kos ku nan den leadership position in de iglesia. He strongly affirmed that homosexual persons have a place in the Seventh-day Adventist Church. Mas bunita mes. I nos por sigui, mira, Netherlands, nos lugá ku nos ta biba aki, Church in the Netherlands commit itself to being a safe place for the LGBT I individuals. Nos por sigui mira, ok? Mas komo tin di Biden tur aki. Pero ok, nos catch point ku enemigu a pone su bandera no solamente ei afó, no solamente di protestantismo kai, pero tambe di Dios su pueblo. Meskos ku el a hasi tur tempu den pueblo di Israel. Mira, unda e sentinelanan ta awe. Di kon, e persekushon ta bini pa e fielnan, no pa tur hende, pa e fielnan. Wak. Dus, aki nan bo mira riba screen, e teksto ku m'a kohe awe, Isaías, ah, tambe Revelashon, e ora e wak. E ta bisa, kiko e fielnan a hasi, ora nan a mira, ku mayoria di profeso kristiannan tabata den apostasia. Aki na kapítulo 2, ku ta bai. E ta bisa, now the church was in a fearful peril. Prison, torture, fire, and sword were blessings in comparison with this. Skucha bon, ei para ketu. Ke men e kristiannan fiel a bisa wak, mi ta preferá persekushon. Mi ta preferá di kai será, wòrdu torturá, wòrdu kimá, muri ku spada, nan ta un bendishon kompará, wak e parti na kora, some of the Christians stood firm, nan a para firme, deklarando ku nan lo, no hasi kompromiso. Otronan were in favor, algun tabata na fabor pa inkliná òf modifiká algun parti di nan fe i uni ku esnan ku a aseptá un parti so di kristianismo, urging that this might be the means of their full conversion. Conversion, sorry. Ke men, men ko awe, nos ta bisa e nos tin ku water down, baha e drempel, laagdrempelige, laagdrempelig, pa hende sinti bon, pa hende sinti free, welcome, nos ku evangelio, ku estandarte di iglesia, asina laagdrempelig. Na mira? Pa nan keda e mesun kos. I ni nan, ni abo no ta kambia. Nos keda den mesun kondishon i finalmente e realidat ta bai pa perdishon. P'esei awe, e pregunta ta ki mensaheronan berdadero por lanta awe i prediká. Pasobra di kon tempu ta riba nos. Ok, laga bai rápidamente aki. E ta bisa kiko fielnan a hasi ora nan a mira ku mayoria profeso kristian tabata den apostasia. Ki nan a hasi? Ah, kapítulo 2 ku ta bai. As the followers of Christ unite with idolaters, the Christian religion became corrupted. Ki a pasa ku e religion kristian, ora ku idólatranan, ku kristiannan a uni huntu, e religion a bira korupto. And the church lost their purity and power. Awor nos ke revival, ah, revivamentu, ban pone revivamentu, kiko, tono bolbe, pero no por tin revivamentu, skucha bon anochi, no tin revivamentu si e iglesia ta den idolatria, si e iglesia ta den apostasia, bon no, bo tin ku get rid di apostasia. Get rid di tur sushedat, pa ora e puresa por bin bèk, e poder di Spiritu Santu por bin bèk, so e no ta drai den sushedat. Hopi be nos ke skip esei i toch kier sa ku nos ta den poder. E persekushon, skucha bon, lo no bin, mientras tantu ku no tin puresa. E ta bisa there were some, however, who who were not misled, nan no a wòrdu, algun ku no a wòrdu misled, nan no a wòrdu desviá pa e delusionnan. E ta bisa, they still maintain their fidelity to the author of truth, na e outor di e bèrdat, and worship God alone. Esei Dios tin mester awe. A Persekushon di promé siglonan. E koe Dios mester hende ku por para pa e bèrdat apsoluto. Wak-e, no union. Wak-e, but there is no union between the prince of light and the prince of darkness, and there can be no union between their followers. Bo mira? Dus no por tin union, mi ruman stimá. A medida bo ta mira den kantamentu, ok, artistanan ta bin kanta un par di kiko, un par di katóliko, un par di pentekostal, un par di Dios su iglesia, a laga nos uni den worship. Pero nan a bisa bo ki komunion lus tin ku skuridat. E ta bisa bo, e ta bisa wak, Satan exulted that he had succeed in deceiving, skucha bon, el a tabatin, e ta deklará ku e tin sukses den gañamentu di asina un gran número di siguidónan di Kristu. He he then bought his power, bo mira si e power di Dios no t'ei, ta ken su poder ta bin? His power, Satan's power, to bear more fully upon these, dus e e profeso siguidónan di Dios, and inspire them to persecute those who remain true to God. Bo mira ei? Dus e mes un supuesto siguidónan di Dios, Ora ku nan uni ku paganismo, uni ku otro iglesianan kaí, uni ku iglesia mama, uni ku gobièrnu sivil, uni ku United Nation, so so bo por sigui e lista ta sigui, ora bo uni ku esei, finalmente e kos ta bai bòltu, abo ta bai pèrsiguí e tikinan ku a keda fiel na Dios. A mir'é? Esei ta kon, mi ruman stima. Nos por sigui mir'é half pagan, half Christian. No, un sea nos ta cristian o no cristian. Tin half pagan, half Christian, e koi no ta, e no ta fit. A mir'é? E no ta bai. Anto e ta bisa e ora ei, Ken ta esun ku a traha pa traishoná Hesus? Bo por les'é e vèrsnan ei, Hudas Iskariot, esun ku tabata kome i kana i i i sinta den boto i sinta banda di Hesus ei, e hòmber ei, esun ei mes a traishoná Hesus. A mir'é? Koe ta hopi verfelu, mi ruman. Esun ku ta kome ku bo ta traishoná bo. Wak e ta bisa? The Bible was not accepted as the standard of faith. The doctrine of religious freedom was termed heresy and it is and its upholders were hated and proscribed. A mir'é? Dus esnan ku a purba na protestá kontra e union aki, manteniendo e standarte bíbliko di fe, a, i e doktrina di e e e a e e e laga mi bisa e libertat religioso a wòrdu kontá komo herehenan. A mir'é? Dus bo nos por mira algu similar awendia. A, nos por mira algu similar awendia, mi ruman stimá. Hm? Mi wak rápidamente pa mi kana. Nos a mira kinan nos a kòrda tambe na 2015 kon a wòrdu votá eigenlijk den e konferensia pa mustrando ku e eskritonan di Hermana White ta simplemente e por inrekesé nos fe, pero e no por definí nos fe. Dus den otro palabra, e spiritu di profesia ta bira kon opshonal. Right? Si bo ke bo ta les'é, si bo ke bo ke sin les'é, doesn't matter. So e por enrekesé, e tin bon palabranan, sí, masha bunita, pero e no por definí den niun sentido nos fe. Nos por mir'é akinan tambe, ok? Dus, akinan nos por mira, it can enrich, e tene e parti oranje abou, but not define our faith and practice. A miri, World Church Spirit of Prophecy Resolution voted point church to the Bible. E ta bon, ta zona bon, pero nos ta mira ku hermano bai ta bisa, e promé kos ku nan ta hasi ta rechasá testimonio i di dos, rechasá e Beibel. Tur eseinan, Spiritu Profesia ta bisa, e ta duidelik, nos ta mir'é, e pasonan, bo a mir'é? E pasonan. Mira, mi ta bai lesa tur esei, nos por saka screenshot, nos ta wak despues. Ok, mi por kana yega, so mi tempu ta yegando aki. Ok, they saw the separation. Ok, wak, hopi bunita, wak di bisa. Laga nos lesa esaki, mi ruman stimá, kapítulo 2 ku ta bai, skirbi kiko bo ta pensa si bo pone den e tempu di kual nos ta biba den. Kiko ta bisa? Despues di un tempu largu di konflikto severo, e stikinan fiel ku a disidí pa dissolve all union, ku a kita tur union, eigenlijk disolvé tur union ku e iglesia apóstata romano katóliko, if she still refuse, si e sigui a ninga pa free su mes di tur falsedat i idolatria, they saw, dus nan a mira, este fielnan a mira, ku separashon ta un nesesidat apsoluto si nan obedesé, if they would obey the word, si, si nan ke obedesé e palabra di Dios. They dared not tolerate errors fatal to their own soul. Dus nan no ta tolerá eror fatal pa nan mes alma and set an example which would imperil the fate of their children and their children's children. Ma mira, dus nan no a sinta i skucha na herehianan ku iglesia ku ta trese. So awor bon, nan tabata parti di iglesia romano katóliko, pero nan di no, nos no ta sigui den e kos i otronan ku tabata den di iglesia kristian, nan di no, nos no ta sigui den erornan ku a drenta den nos iglesia den e tempu ei. E ta to secure peace and unity, they were ready to make any concession consistent with fidelity to God. Mira, algun pa sigurá pas i unidat, ah, eigenlijk, laten we bisa, nan a concession consistent with fidelity. Si. They were ready to make any. Ok, dus pa sigurá pas i seguridat, ah, pas i unidat, sorry, nan tabata kla pa hasi kualke concession consistent ku e fidelidat na Dios, but they felt that even, dus nan a sinti ku hasta pas, lo destruí, ah, sorry, that peace, even peace will be dearly purchased at the sacrifice of, the principle. If unity could be secured only by compromise of truth and righteousness, then let there be difference and even war. Dus den otro palabra, mihó wak si bin persekushon, si, nan a bisa preferá bin persekushon, òf desunidat, basta ku nan no ninga bèrdat i para pa e bèrdat. Mira, dus, nan pa kosto di bèrdat, nan no ta bende bèrdat pa nada. Ah? E wak un poko esaki, despues pa nos yega na final. No mi kuenta, parti ariba so. Well would it be for the church and the world if the principle that act with those steadfast souls were revived in the hearts of God's professed people. Wak e bisa? Dus ki ta, si, kiko lo ta e ora ei si e iglesia i e mundu si e prinsipionan ku ta hasi ora ei that act with those, si, pa ku ta aktua esnan ku ta e almanan ku ta trata di para e bèrdat wòrdu revivá den kurason di Dios su pueblo. Wak esei nos mester, mi ruman stimá. Nos bai rond af, mañan nos sigui. Ok? Falta un dia un tiki, mas nos kaba e kapítulo, nos sigui mañan. Ku Dios su poder. Ok? Anto e ora ei pa nos por mira, mi ruman stimá. Ok? Ami ke djis otro sita pa nos por terminá kuné. E ta bisa kua ta algun di e pilarnan di movementu atventista di shete dia. E ta bisa after the passing of time, segun e tempu ta bai, Dios a konfia su siguidónan fiel ku e presioso prinsipionan di bèrdat presente. Ok, esaki ta Mensahe Selekto tomo 2. This principle were not given to those who had had no part in the giving of the first and the second angel's message, of messages. Mire, dus e prinsipio aki no a wòrdu duná na esnan ku no tin parti na duna den e promé i di dos mensahe di e angelnan. E hendenan aki a no tin are not to permit their faith, nan no mester permití nan fe pa wòrdu kambiá, a pa kambia nan fidelidat. E ta bisa they are not to permit the banner, nan no mester permití e bandera di e tres angelnan pa wòrdu kitá for di nan man. Bo a mir'é? Anto nos ta kòrda, esnan ku sa historia, ta kòrda tambe ku nos logo tambe a kambia. E logo ta para pa algu, e ta representá algu, pero e logo a kambia. Ok? Esei ta un tema pa otro dia. Every truth that has given for these last days is to be proclaimed to the world. Kada bèrdat ku a wòrdu duná pa e tempu aki, e último tempu aki, mester wòrdu prediká na e mundu. Every pillar that has He has, ku men Dios a stablesé, tin ku is to be strengthened, mester wòrdu, ya, nos bisa, ya, así fuerte òf, sí, mester, mester, sí, así el e kla, así el e fuerte. E dice, we cannot now step off the foundation that God has established. Dus nos no por baha of kita for di e fundeshi ku Dios establesé. We cannot now, nos no por awoki drenta den un organisashon nobo. For this would mean apostasy from the truth. Pasobra esaki ta nifiká apostasia for di e bèrdat. Bo sa hopi be Un hende ta kue, osea diabel ta hopi diabel, paso e ta kue sita aki ta bisa, ah, ke men si un hende no ta bou di organisashon el a e ta den apostasia, pero e sita aki no ta papia dje koi. So kora bon, nos ta studiando persekushon di e promé siglonan, fe di e tempu dje apòstelnan. Right? Anto ora nos wak den e kaso aki, e ta papiando dje mensahe ku Dios a establesé i Dios a duna, t'esei mester wòrdu enforsá, ke men e mester wòrdu pone, kon e mester kohe énfasis riba dje, e pilarnan ku a ku ku e a stablesé, anto nos no por kita for di e bèrdatnan aki pa drenta den un otro bèrdat. Pasobra esei ta nifiká apostasia for di e bèrdat. Te ku e hermano White ta bisando akinan? Ku nos no tin mag di desviá for dje bèrdat ku Dios a stablesé. Wak. So e koe anto esnan ku ta para pa e bèrdat apsoluto aki ku Dios a duna, eseinan uiteindelijk ku ta praktik'é i bib'é tambe lo wòrdu persiguí. Ok? Asina ta mi rumannan stimá. Mañan ku Dios su poder nos lo terminá e kapítulo dos. Right? I ora nos a terminá dos, nos ta drenta den e kapítulo tres ku ta bai bira sumamente interesante. Dus e kapítulo tres ta e era di skuridat spiritual. Kòrda bon, persekushon a bin. Right? A sigui kana, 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 aña 538, ok, a pasa iglesia dje apòstelnan, despues a e e otro iglesia ku a bin despues di Efeso tambe a a drenta den den a wòrdu persiguí, despues a bin e otro, si mi ta rata Filadelfia, mi tin ku wak, anto Filadelfia e ora ei, despues a bin a komprometé I finalmente e el a uni eigenlijk ku paganismo. Ok? No, Pergamo e ta, sorry. Pergamo. Dios a bin Efeso, Smirna, Smirna e iglesia di persekushon, anto e ora ei a bin Pergamo, den Pergamo e ku a bin baha. Ok? Anto nan a bin laga e bèrdat kai. Pero asina ta sigui kana mi rumannan, drenta aña 538 den iglesia di Tiatira, a pa drenta e ora ei e iglesia di Sardis. Ok? Dus finalmente mi rumannan stimá, Filadelfia bo ta haña e reformadornan etcetera. Ke men e e pioneronan, sorry. Ok? Dus mi rumannan stimá, e E kos aki, e era di skuridat, nos ta bai kue mayan tambe ku Dios su poder. Ok, kapítulo tres, kapítulo dos nos ta terminá drenta kapítulo tres. Ok? Asina ta mi ruman stimá, Dios a papia na nos kurason awe pa lanta e bandera dje bèrdat di nobo, ok? Komo Dios su siguidónan fiel, poniendo e hacha den nos bidanan na promé lugá na e rais di kosnan ku nos ta hasi ku no ta konforme Dios su boluntat. Ora ku nos double check nos propio bida i resultá ku nos ta mira e obranan di karni ta dominá, right? En bes di ta e obra di e spiri, e fruta di e spiritu ta dominá, anto ora bo sa kuantu or tin, tin trabou pa hasi den bo kampo, den bo bida, riba e tereno di bo kurason. I nan Dios ke traha na promé lugá, i p'esei e ta bisa den Revelashon tres, versíkulo 20, Ata mi pará na porta i ta bati, si un hende tende mi bos i habri, e ora ei lo mi drenta i sena kuné i e ku mi. Versíkulo 19, Ok, esun ku mi ta stima, mi ta disipliná i reprendé. Anto esun ku vense, versíkulo 21 si mi ta era, e ta bisa lo sinta huntu ku mi Tata, huntu ku mi riba e trono. No ta bèrdat? Ok, dus di otro palabra mi ruman stimá, ban pa ban pa vense. Ban pa nos ta vensedónan. Pablo a bisa den Romano ocho, nos ta mas ku vensedor, ha, dor di esun ku a stima nos i a entregá su bida pa nos. Filipenses kuater 13, Ok, tur kos mi por den Cristo, kende ta duna mi fortalesa. Ke men awe mi rumannan stimá, ban p'e. Ban p'e konsegrashon. Ban para p'e bèrdat. Pasobra en bèrdat nos ta den e gran kontroversia aki ku pronto lo bai terminá ora ku Miguel den Daniel 12 unu lanta i e ta bisa lo ta bai tin un tempu ku hamas mundu no a yega di eksperensiá. E time of trouble lo bai bin riba Dios su pueblo, pero Dios lo lanta i lo protehá su yunan. Ke no tene miedu di esun ku por mata kurpa, pero tene miedu di esun ku por mata e alma i e spiritu den fièrnu. Laga nos resa. Tata di amor, nos a klausurá awe pa sigui mayan ku bo poder riba e kapítulo dos. Señor, nos sabi, Señor, ku bo mensahe ta direkto, e testimonio mester ta direkto pa trese un sakudimentu den bo pueblo. Señor, duna nos lidernan, nos predikadornan, ken ke por ta, kurashi pa presentá bo mensahe di amor i miserikòrdia, kual ta e mensahe di tres angel, pero ei mes e ta un mensahe di hustisia pa trese e balansa, pa trese e ora ei, Señor, saka i pone finalmente a trese e separashon entre trigu i bagas, entre fielnan i infielnan, entre karnénan i e kabritunan. P'esei, o Dios Tata, ta bo mensahe ta si'e. Pero bo deseo ta, Señor, pa nos tur por ta karné, pa nos tur por ta trigu, pa nos por ta esnan uiteindelijk ku lo spera bo binida a den gloria. P'esei, o Dios Tata, yuda nos pa nos no ta e bagas. Yuda nos, Señor, awe, pa nos por aseptá e mensahe aki i buta e hacha na e rais di nos pikánan, pa kap nan saka afó promé ku ta lat. Yuda nos, Tata di amor, duna nos viktoria, e grasia vensedor, pa nos por ta vensedónan huntu ku Kristu, pasobra E a vense mundu kaba, i E ta yama nos awor pa nos por permití E vense atraves di nos. Danki, Señor Dios Tata, nos ta gradisí Bo pa e capítulo dos aki ku nos ta bo ke keda na altura di tur e profesianan ku ta pasando aktualmente, aki bo mester ta na bo kanal Ainda Tin Speransa.